Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ơi khua păn kâo. Anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, kơmơi kiăng pơdah mơđung hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta ră anai rŭng răng, rŭng răng grăp mơnit mông grăp blĕ. Yua anŭn tơlơi pơhiăp đĭ mơi brơi ih ƀuh video anai lĕ, yua dah sa čô đe ta dŏ mơ̆ Yuan. Yua anŭn ñu tui ƀuh Yuan tơ̆ng Yuan ƀuh kăn djơ̆ mơ̆. Ñu khĭn pơkơdơ̆ng, khĭn hiăp brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Ih lăng lĕ ană ƀuôn sang ta khĭn mơ̆ ñu hiăp. Hmư̆ mơ̆ ñu hiăp kơtang đĭ mơsĕ hăng Yuan anai. Tơ̆ng Yuan ñu pô. Ƀu hmư̆ ôh. Yua anŭn ană Jrai pê ta mơ̆ng đom đưm đă đah hlâo dih anŭn. Huĭ pơmă yơh. Mơ̆ng nao pơ xã huĭ, nao pơ huyện huĭ yơh. Yua hơget, mă mơ̆ng tơlơi huĭ anai yơh, ta ƀu thâo jing, ta ƀu khĭn pơdơ̆ng ôh. Pơ ƀiă anai hiư̆m pă, ƀiă anai lĕ ñu dŏ rơkơi Jrai, rơkơi Đê. Samơ̆ ñu ƀuh tơlơi kơnuk kơna Yuan ngă, laih dơ̆ng mă lŏn ala ană ƀuôn sang ñu ƀu tŭ ư ôh, ñu pơkơdơ̆ng pơkla brơi. Yua anŭn ñu sŏng, ñu ngă hăng tơlơi kih kăl. Anŭn anai mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, kơmơi brơi ih ƀuh video kơ tơlơi ruă ruê anai lĕ, hăng tơlơi Yuan ñu pơkơdơ̆ng hăng ƀing kơnuk kơna. Anŭn mơi pĕ brơi ih lăng video. Ƀơi kiăng anai, mĕt wa. Tôi đuổi nó khỏi đây để làm gì? Tôi nói cho ông Thanh biết nha. Tôi hỏi ông tại sao đất của Tôi hỏi anh, anh là một cán bộ đảng viên của xã Cư Né mà tại sao anh bắt tay với những người buôn bất động sản để mà lấy đất của đồng bào 2 héc mà trong khi người ta nợ 600 triệu, anh lấy 2 héc đất của người ta, anh ký vào đó. Anh có phải là người bắt tay với lại những người, đúng không? Anh là cán bộ, anh lợi dụng cán bộ mà anh đi lại lấy đất của dân 2 héc mà 600 triệu anh bán cho bất động sản là sao? Đi Thanh, đúng tôi không đi? Này, người ta không cho dân tộc đồng bào ở đây, đuổi ra. Không đi nghe. Nếu mà đi là tôi đi theo, đi luôn. Đi là đi hết. Các anh. Ih ƀuh ñu đe yua kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Ƀu brơi ană Jrai pê ta dŏ ƀơi anih anŭn ôh. Ih ƀuh kiăng kiaŏ đuaĭ hĭ tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng sang anŭn. Pơ sang anŭn lĕ ủy ban tơ ñu, iâu mă bruă kiăng pơklah bruă kơđi lŏn ala hăng kơnuk kơna. Pơ ră anai hiư̆m pă, ñu ƀu kiăng ôh mơnuih dŏ lu ƀơi anŭn. Laih dơ̆ng kiăng ha čô đĭ dŏ ƀơi anŭn, laih dơ̆ng ha čô dua čô ñu tui ngă, kơ̆t ñu ngă. Ñu čăm tăp năng ñu pơdjai ƀơi anŭn. Mơnuih lu ñu ƀu khĭn pơdjai ôh. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai tơ ih ƀuh klă, kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu ngă tui anai. Anai ih krăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi pơhiăp. Cố tình cướp đất của dân. Giấy tờ cho chúng tôi đầy đủ đàng hoàng. Các anh là cố tình cướp đất của dân vì các anh đã lấy tiền đền bù của dân tôi vào năm 2018 rồi. Nha. Anh Y Thanh là người gọi là phó chủ tịch xã mà dám bắt tay với những người mua đất bất động sản để cướp đất dân tộc 2 héc mà 600 triệu. Ih ƀuh lĕ mĕt wa. Các anh đã được đưa lên trên tòa rồi để giải quyết anh này nha, anh tưởng tôi không biết những gì anh làm à? Nha. Dòng họ của tôi. Ƀuh yơh. Tôi không đi. Không làm việc gì đấy. Đấy. Hlơi hmâo ƀu hmâo ñu lĕ liên quan kiăng tơbiă đuaĭ abih. Pơ lŏn lĕ lŏn ană ƀuôn sang, ih ƀuh yơh. Lŏn lĕ lŏn ană ƀuôn sang. Kiăng ha čô nao khĭn hiăp anŭn yơh dŏ ƀơi anŭn tui hlơi ñu kiăng ngă, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh, kiăng kiaŏ đuaĭ kơ mơ̆ng anŭn. Mơ̆ng anŭn lu kơ ană ƀuôn sang dŏ mơ̆ng anŭn lĕ lŏn ala. Ka ƀu hmâo hiăp đĭ, khŏm năng ha čô yă ƀiă anai hiăp đĭ. Laih dơ̆ng ñu lĕ hlơi ƀu hmâo kơ liên quan ôh lŏn ala, lŏn anai lĕ mơ̆ng bruă mă anai lĕ. Ƀing gih klĕ abih. Laih dơ̆ng mơi či pơhiăp hăng pô anai, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă, tơdah ană ƀuôn sang Dêga ta tơbiă đuaĭ mơ̆ng anŭn pô ƀiă hiăp hiư̆m pă ñu ngă, có thể ñu pơdjai. Anŭn ƀu ƀah, ih lăng ƀuh yơh, tơlơi ñu ngă anai, hơdră. Cộng sản anai mơ̆ hmâo pơmă ñu iâu kiăng ñu kiăng ngă ñu thâo kơ ƀiă hŏng. Kiăng kơđăp ƀĭt abih thông tin anai, laih kiăng pơdjai kơ ñu ngă. Anŭn ih krăp lăng dơ̆ng mơ̆n dah. Đất của nhà Y Ngô 2 héc. Tôi nói cho ông, ông trong sạch chưa? Ông tưởng tôi không biết gì à? Ông là người cán bộ, ông lợi dụng chức quyền lấy đất của dân 2 héc. Trong lý quá, ông là người trong tối, ông mới sợ sự thật. Tôi yêu cầu các ông phải làm theo hiến pháp và pháp luật nhà nước. 13 tuổi này. Nha. Nha. Rồi mới ép dân thế nào thì ép nha, nha. Các cô không phải mù đâu. Các ông không thể nào ngồi xổm trên pháp luật được và làm việc là trái pháp luật. Tôi nói cho ông biết vậy. Khi các ông làm với dân, các ông phải nhớ sáu điều Bác Hồ dạy. Bao nhiêu chữ? Trong sáu điều Bác Hồ dạy có bao nhiêu chữ? Và 19 điều đảng viên không được làm là những điều gì? Ƀuh yơh, mĕt wa. Chú cho tôi nói đã. Trong khi sở tài, gọi là nhà nước về bên đưa giấy về để giải quyết. Các ông giải quyết cho tôi chưa? Chưa giải quyết cho dân mà tại sao lại cướp đất của tôi? Ih lăng mĕt wa. Ñu brŭng tơ ñu anai. Xin tất cả các đồng bào trên các cộng mạng và trong nước và ngoài nước, người đồng bào anh em của tôi ở đây người ta đuổi ra. Tôi nghĩ là tôi hỏi rằng tất cả những người đồng bào anh em của tôi đây có phải là người Việt Nam không? Quốc tịch Việt Nam không? Anh em của tôi mà sao đuổi đi? Ui hả? Không nhất là cũng là anh em của tôi. Tại mấy năm nay người ta đi làm thuê không về. Nhưng hôm nay người ta đi về rồi người ta phải có mặt ở đây. Vì dòng họ gia đình của tôi. Ủa, phải làm việc phải sáng tỏ. Đúng không ạ? Làm việc phải sáng tỏ, minh bạch. Không. Chúng tôi là quốc tịch Việt Nam phải có mặt ở đây. Các anh đừng có giấu giếm giống như là tiếp xúc cử tri giấu chúng tôi, nhốt chúng tôi lại. Để cướp điện thoại của tôi hai cái nha. Các anh đã cướp hai cái điện thoại của tôi, đè xuống cướp hai điện thoại của tôi tại trụ sở công an. Đúng không? Ƀuh yơh, ƀuh yơh, ñu ngă. Chúng tôi đang có bằng chứng và đang lưu vào trong USB rồi. Anh không thể nào chối được đâu. Các anh nghĩ là các anh xóa cái giám sát của tôi đi là các anh là mất bằng chứng hả? Nha, chúng tôi đã lưu tại cái máy gọi là máy vi tính lưu lại rồi. Các anh không thể chối lại được đâu. Các anh đang cướp giật của dân. Các anh đang đè chúng tôi để cướp giật. Không làm việc là biết. Ih ƀuh mơ̆ mĕt wa plơi pla, tŭm kơ tơlơi hiăp soh mơ̆. Ƀu hmâo soh sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua tơ anŭn anai ñu huĭ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta khĭn hiăp mơsĕ hơnai. Ñu kiăng tơbiă đuaĭ abih tŭm ană čar pê ta dŏ amăng văn phòng anŭn, dŏ amăng phòng anŭn hmư̆ tăm pô ƀiă mơnai hiăp anai. Să Čư̆ Nê anai lĕ ñu kiăng ƀĭt miệng abih yơh, mă lŏn ană ƀôn sang ñu, pơwal mă ană ƀôn sang ñu lĕ sĭ kơ Trung Quốc. Ih ƀuh, ană ƀôn sang ta pô ƀu phŭn pô lŏn, lŏn dŏ sang kăn hmâo, lŏn ngă hma kăn hmâo mơ̆n. Tui anai, hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn ta rơngot mă mĕt wa, kơ tơlơi anai. Tah abih bang ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ, khĭn pơhiăp mơsĕ hơnai, Yuan đĭ kơ lŏn ala ta. Mă luật ñu pô mơ̆n, pơhrăm ñu pô mơ̆n, taih ñu pô mơ̆n, git ñu pô mơ̆n. Yuan pia lĕ gậy ông đập lưng ông. Yua anŭn tơlơi anai ta thâo pơhiăp ƀuh pơklă ta lăng video kơt ta ngă, ta mŭt lĕ mĭn mơ̆n. Nao sang hră kơt ta hrăm, đuaĭ hyu kơt ta ƀuh. Anŭn ta khŏm hrăm mơnuih ta, ta khŏm lăng tui abih bang. Arăng dưi hiăp, hiư̆m pă ta ƀu dưi hiăp ôh. Yua anŭn, abih bang kơdră, ta dưi pơkơdơ̆ng ta hmâo tơlơi hơdip. Yua dah ta hơdip lŏn ala, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi lŏn ala ta đôč đač. Ih ngă kơ ih hmâo. Yua dah abih bang bruă ih ƀuh, hăng tơlơi kơnơ̆ng dram gơnam Ơi Adai kơ brơi ta đôč đač, ia hơjan angin pơiă. Samơ̆ bruă mă ƀu hmâo pô hlơi ôh. Mă brơi kơ ta, ta mă ta pô mơ̆n. Hiăp ta pô ƀơ̆ng, mah ta pô ƀơ̆ng ta pô, mơñum ta pô mơ̆n. Yua anŭn ta tơlơi ƀôn sang brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi mơ̆ng ta anai. Còn ngày mai cưỡng chế, ai chết là người đó, chủ tịch, ba chủ tịch này phải chịu trách nhiệm. Nha. Trong ngày mai, người nào chết là chủ tịch phải chịu trách nhiệm trong việc này. Các ông cố tình cướp đất của dân tôi. Tôi khẳng định nếu tôi sai là tôi hoàn toàn chịu trách nhiệm. Các ông sai các ông phải đi tù, được chưa? Các ông sai các ông phải đi tù, mà tôi sai là tôi phải đi tù, được chưa? Tôi có yêu cầu bước ra khỏi đây này. Ừ, lập biên bản như vậy. Ông đừng hù dọa. Hù dọa, dân tộc là đất của dân tộc ở đây, nhà quốc tịch của Việt Nam, chúng tôi có quyền ngồi đây. Khi nào tôi đưa nước ngoài vào đây, đưa Trung Quốc vào đây là tôi mới sai. Đúng chưa? Chúng tôi là dân tại chỗ, ông đuổi tôi đi. Ông há mồm ông sợ nhục à? Hả? Ông há mồm ông sợ nhục à? Đứng lên vậy. Vậy. Cứ bình tĩnh, cứ bình tĩnh. Để cho, cứ bình tĩnh, cứ Ngồi đó là bên phải đây, ngồi đó. Ngồi đó. Ngồi đó. Người ta hù dọa mình á, bằng súng bằng ống mình cũng chẳng phải sợ chết đâu. Mình nói rồi, mà nhà ma bay cũng là rồi. Chúng tôi là những người anh em dòng họ chúng tôi để biết sự thật hay là sự giả. Thế thôi. Vì gia đình của tôi, cho đất của tôi phải biết chứ. Nó sao đuổi chúng tôi đi? Này, người ta không cho đồng bào đuổi đồng bào đi nha mọi người ơi. Này, đuổi hết đồng bào đi, vì đồng bào không phải là quốc tịch Việt Nam. Người đồng bào chúng tôi không phải là quốc tịch Việt Nam, cho nên các cán bộ này đuổi chúng tôi đi, đuổi dân tộc chúng tôi, anh em dòng họ chúng tôi ra hết. Không cho, không cho. Đứng ngoài cửa đây, đứng ngoài cửa kia. Thấy chưa, thấy chưa? Thấy chưa? Bóng tối khi nào cũng sợ bóng sáng hết á. Bóng tối khi nào cũng sợ bóng sáng à. Đó, nó là như vậy đó. Làm sao đuổi ta đi? Nó như cái củ đấm. Mày nói cho ai nghe. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anai mĕt wa, kơ tơlơi ƀing ñu pơrŭng abih bang bruă ñu kiăng ngă čô tui ñu mă. Tơdah ană ƀôn sang ta pơkhĭn, pơkơdơ̆ng sa pơanăn sa jua ñu pơkhĭn ngă sa mơta lơ̆k kơ tui ayŏng adơi ah. Anŭn mông anai kâo pap ñe hlâo abih mông laih. Hmâo mơnit mông mơi mơđung đĭ dơ̆ng hăng tơlơi Dega News, mơdah đĭ kơ tơlơi soh sat kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam mă lŏn tơpơngư pơrai kơ ană ƀôn sang plơi pla Dega ta. Bơni abih bang kơ hŏk mơak mĕt wa khŏm đun ƀing ih lăng. Bơni rơbat anih plơi pla.